Nō te tau 2009 i toko ake ai te whakaaro kia whakapātaritaritia e Te Rūnanga o Te Kōhanga Reo ngā ture me ngā whakahau a Te Tāhuhu o Te Mātauranga e pā ana ki a rātou, mā roto mai i te haere ki Te Rōpū Whakamana i Te Tiriti. Nō te rā nei i huataki ai te hui ki Te Rōpū Whakamana, anei a Peata Melbourne. Me riro mā te ao Māori anō e whakaora i te reo. Koinā te pūtake o nā kōrero e whakatakotohia ana e ngā māngai o te rōpū matua o te kōhanga reo ki mua i te Taraipiunara i te rangi nei. I reira hoki ētahi māngai o te Karauna ki te whakarongo ki nā nawe a nā kōhanga reo, ā, ko te whakahaere Māori kai raro mai i nā whakahaere o te ao Pākehā. Ka rahi a Matataahu o te mātauranga e whakahaere nā kōhanga. Ka tohua he rūma anō hei mō ngā mokopuna hei moe, ā, kāre pērā i runga i te marae. Ko te hiahia nā kōhanga reo, kia riro mā rātou anō nā pūtea e whakahaere kia ōrite ki nā kōhanga reo Pākehā. Ko tino kaha mai te te reo, nā ngā kōhanga reo e puāwai tō tātou reo anō. Ko te raru kē, ka pau te kaha ki te whakatika i nā kōhanga kia hāngai ki te hiahia a te Pākehā e whai raihana ai. Kāre hoki rātou, a rātou kaimahi i te mārama ki te kaupapa nei, mutu tonu tā rātou mōhio ki te kaupapa Pākehā nei. Mai te ahiahi o nanahi, ka tīmata te whakaeke mai a nā kōhanga reo o te motu ki te tautoko i te pakanga i te whakapae kāre e ea ā rātou hiahia i raro i te tāhuhu o te mātauranga. Kei te tutuki ngā ture, kei te whakatōhia ngā tikanga engari ko te wairua o ngā tikanga ko te kāre i te tino Māori. Hoi anō ki te whiwhi pūtea nā kōhanga Me ū tonu ki nā whakaritenga a Te Tāhuhu o te Mātauranga. Ka taea e koutou te tini i ētahi o nā whakaritenga kia tutuki i nā hiahia a te Kawana? Koira rā te tūmanako. Koira rā te tūmanako. Otirā kei te Taraipiunara te whakataunga. Ka mutu nā kerēme a te Rōpū Motu o Te Kōhanga Reo hei te Paraire, hei tērā wiki ka whakatakotohia e te Karauna ā rātou take ki mua i te pae. Peata Melbourne Te Karere.